Maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo le, naˬ hkehˍ k'o paˇ lo gaˬ la law mehˍ le. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, sa taˇ piˇ ve, hto maˍ piˇ ve, hto ji piˇ ve le. A shu yawˇ to htaꞈ hk'a dehꞈ faˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e shu htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ chehˇ ve teˇ nyi le le le. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ yaꞈ nyi lehˬ le, naˬ hkehˍ k'o paˇ lo gaˬ la awˬ lawn le. Naˬ hkehˍ k'o paˇ lo hkui mvuh jaˆ ce kuiˬ lo gaˬ la awˬ lawn mehˍ le. Oˇ ve chi awˬ hk'e Covid 19 awˬ lawn yoˬ le. Ponˬ laˬ taˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'o awˬ hk'e, shu aꞈ k'oˆ piˇ ve, maˍ piˇ ve le, hk'a lehˬ faˍ taˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve, maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la ve law le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ mehˍ le, awˬ bon jaˇ teˇ g'aˇ le le g'a ga g'aꞈ nyi laˇ ve le. A shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ faˍ le. Lehˬ lehˬ ve, chiˆ lehˬ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ caˇ ce le, mawꞈ k'aw hpa hk'a dehꞈ behꞈ ce le, laꞈ sheh hk'aˬ htaˆ kaꞈ tsuhˇ chehˇ ce le, alcohol cawˬ law k'o hk'aˬ htaˆ kaꞈ bawˆ pfuhˍ leh laꞈ sheh hk'a dehꞈ suhˆ chehˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve law k'o le, ngaˬ hui kaꞈ a naˬ chi htaꞈ faˍ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. A naˬ chi loꞈ la laˇ k'o hk'a caweh shuˍ shaꞈ law mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ hk'e ceh tiˉ yoˬ le. Awˬ bon jaˇ le, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui ve daꞈ jaˇ ve shi tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e yehˇ g'a ve law le. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e ngaˬ hui shu aꞈ piˇ ve le, mawˇ ca leh cuˬ yehˉ tcuhˉ piˇ ve, mawˇ ca leh cuˬ yehˉ tcuhˉ piˇ ve hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ leh yawˇ hui g'a taˇ laˇ ve teˇ htaˇ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ vuiˬ leh awˬ k'awꞈ feu piˇ ve le. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve hk'aw haꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve le. Haꞈ pehnˇ ve hk'aw haꞈ ve chi awˬ hk'e awˇ pawˆ hk'a peu-eˬ te ponˬ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ te tawˆ e tuˬ te chehˇ ve k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ htawˇ le, maˇ dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ hk'aw lo yehˬ k'a chaw, yehˬ k'a hk'aw lo ve chaw teˇ g'aˇ Covid 19 tehˆ g'a ve htaꞈ pa taw le, chi teˇ hkui awˬ hk'e ngaˬ leh awˬ hk'e yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ aˉ hk'aw lo g'a kaꞈ to taˍ ve yoˬ le. Tehˆ nyi a ve maˇ suhˍ sheˍ mehˍ le, anˇ htaˇ tehˆ nyi a ve chi htaꞈ pa taw g'a law nyi chehˇ ve. Hk'e k'o awˬ hk'e ponˬ laˬ htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e shu aꞈ piˇ ve le, awˬ kaˍ te leh awˬ hk'e g'a ga piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi lehˬ le, yaꞈ nyi lehˬ, yaꞈ nyi lehˬ, haꞈ yuˬ paˍ teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ ve law mehˍ le, haꞈ yuˬ paˍ. A ma te le k'oˆ law k'o awˬ hk'e awˬ baˬ hpawˇ maˇ g'a tawˆ e le, awˬ baˬ hpawˇ lo maˇ g'a tawˆ e. Chaw kaꞈ g'a kaꞈ to chehˇ taˍ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o, mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ shiˍ naˍ le, tehˆ a ve maˇ heˆ leh awˬ hk'e shawˉ pawˍ shiˍ naˍ le. Chi ve awˬ hk'e caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ le, caˬ hk'a, g'aˆ u, ciˍ miˉ htiˆ leh awˬ hk'e ngaˇ shaˍ pawˆ teˇ g'uiˬ le. Chi ve nyiˇ kaˬ laˬ ve law mehˍ le, teˇ maˬ law k'o awˬ hk'e เทศบาลตำบลสันทรายหลวง le. Nyiˇ kaˬ teˇ kaˬ law k'o awˬ hk'e องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ le. Iˉ kaˆ kaꞈ vuiˬ laˇ law le, iˉ kaˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve iˉ kaˆ dawˬ tuˬ kaꞈ vuiˬ laˇ law. Chi pa taw leh awˬ hk'e ha lehˬ ve yoˬ le. Ponˬ laˬ htaˇ shu htaꞈ g'a ga piˇ ve, yaꞈ nyi shu g'a ga laˇ ve htaꞈ g'a k'awꞈ hkanˍ caˇ ve htaꞈ pa taw ha lehˬ jaˇ le. Caˇ tuˬ chi awˬ hk'e ngaˬ kaꞈ vuiˬ te ve kaꞈ Laˇ huˍ yaˇ caˍ piˇ tuˬ ve kaꞈ cawˬ sheˍ ve le. Laˇ huˍ yaˇ taˇ laˇ ve kaꞈ hk'e kaꞈ, chi teˇ hkui awˬ hk'e shu ga laˇ ve k'awꞈ g'a leh ha lehˬ jaˇ le. ครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ปกติแล้วบ้านเราก็จะเป็นท่อที่จะนำพระพรไปสู่พี่น้องที่ขัดสน และก็ผู้ยากไร้นะฮะ โดยเฉพาะพี่น้องที่ไม่มีบัตรประจำตัวประชาชนคนไทยนะครับ แล้วก็ไม่ได้รับการช่วยเหลือจากที่ใดนะครับ เราก็เป็นท่อแห่งพระพรที่นำปัจจัยนะครับ จากผู้ให้ไปสู่ผู้รับนะครับ ที่ ที่ผ่านมาเราก็ทำแบบนี้นะฮะ เราทำกล่องปันสุขมาสี่รอบนะฮะ รอบที่ห้าก็กำลังจะได้ออกไป แต่ปรากฏว่าที่บ้านนะครับ คนในที่บ้านตรวจพบโควิดนะครับ ก็เลยไม่สามารถที่จะออกไปที่ไหนได้นะฮะ ทีนี้จากที่ผ่านมาเราเป็นผู้ที่เป็นท่อแห่งพระพรเนาะ นำของที่ได้รับบริจาคไปให้กับพี่น้อง แต่วันนี้เราจะเป็นฝ่ายรับบ้างนะครับ อันนี้ก็คือการให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับนะฮะ วันนี้ คำคำนี้เป็นคำที่ใช้ได้เสมอนะครับ เมื่อเราเป็นผู้ให้ และสักวันหนึ่งเราก็จะได้เป็นผู้รับนะฮะ และสิ่งที่เราได้รับนั้นมากมายนะฮะ เมื่อเช้าก็เป็นสิ่งของที่มาจากทีมงานนะครับ สำนักงานหน่วยงานพัฒนาและบริการสังคม แล้วก็ช่วงบ่ายนี้ก็เป็นของที่ได้รับมอบจากเทศบาลนะครับ สันทรายหลวงนะครับ ตำบลสันทรายหลวง แล้วก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ก็มีมาม่า มีไข่ มีปลากระป๋อง มีน้ำนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่ห่วงใยนะครับ ครอบครัวของเราก็รู้สึกซาบซึ้งในน้ำใจของพี่น้องนะครับ ทั้งทีมงานสำนักงานหน่วยงานพัฒนาและบริการสังคมสภาคริสตจักรในประเทศไทย แล้วก็จากสำนักงานเทศบาลตำบลสันทรายหลวงนะครับ แล้วก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ ที่ได้มอบปัจจัยให้กับครอบครัวของเรานะครับ ขอให้ทุกท่านได้รับพระพรที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ